Halo Sobat BM Club, bagaimana kabar hari ini? Semoga selalu sehat dan selalu lancar di segala aktivitasnya guys ya. Oke, kali ini kita mau review untuk produk herbal madu batuk ya guys ya. Nah, ini produk herbal madu batuk ya guys. Satu botol isi 150 ml ya guys ya. Nih, diproduksi oleh PT Sari Bunga Alam Sejati guys, Jakarta, Indonesia. Nah, ini untuk kode produksinya bisa dilihat. Dan untuk masa expirednya guys ya, di tanggal 27 September 2024 guys, masih lama guys ya. Dan juga untuk madu batuk ini sudah ada legalitas Badan POM-nya guys ya. Bisa dilihat di sini, bisa dicek untuk di Badan POM-nya guys ya, di Badan POM .co.id guys. Nah, untuk madu batuk ini manfaatnya sangat baik untuk membantu mengatasi masalah batuk ya guys ya. Bisa untuk dikonsumsi untuk anak, remaja dan dewasa guys. Nah, untuk komposisi satu botol madu batuk ini terdiri dari royal jelly 0,75 mg, madu sumbawa 40 mg, dan madu bangka guys itu 150 ml guys. Nah, tadi untuk sobat semua yang mempunyai masalah batuk bisa minumnya 3 kali sehari ya guys ya. Itu 3 sendok makan guys. Boleh dicampur dengan air dingin agar lebih enak dan nikmat ya guys ya. Nah, untuk satu botol madu batuk ini mengandung etanol 0,0753% guys. Nah, disarankan buat anak yang di bawah usia 2 tahun ya guys ya, jangan dikonsumsi guys. Jadi baiknya dikonsumsi madu batuk ini untuk anak di atas 2 tahun ke atas ya guys ya. Nah, untuk cara penyimpanannya teman-teman bisa simpan di tempat yang kering ya guys ya, dan terhindar dari sinar matahari secara langsung guys. Disimpan pada suhu 30 derajat Celcius. Minum secara rutin sesuai anjuran. Madu batuk ini lihat perkembangannya dalam 1 sampai 3 bulan guys ya. Untuk hasil optimal ya guys ya, tergantung dari kondisi tubuh dan tingkat keparahan penyakit. Setiap pasien bisa berbeda merasakan hasilnya guys. Ada yang cepat dan juga perlahan. Minum secara rutin, lihat perkembangannya dalam 1 minggu guys ya. Bisa untuk hasil lebih optimalnya minum 1 sampai 3 bulan untuk penyembuhan masalah batuk ya guys ya. Oke, terima kasih. Semoga informasi ini bisa memberikan manfaat dan juga kemudahan untuk sobat semuanya yang sedang mencari obat herbal alami mengatasi masalah batuk guys ya. Nah, untuk pemesanan teman-teman bisa chat ke admin atau bisa hubungi di layanan kontak 081314867968 guys. Oke, terima kasih. Salam sehat.